Imsefliden, timseflidin i d aɣ-d-isellen, imsannayen, timsannayin i d aɣ-d-yettwalin, azul fell-awen, ansuf yis-wen. Ssarameɣ ur ken-yuɣ wara, ḍemɛeɣ deg waṭas yid-wen i tellam da, tasga n yimedyazen, am akken nemsaɣ tannumi d weltma-tneɣ Nadia Tilelli. Ass-agi nesɛa inebgi Mass Ḥasan Mansri, d yiwen umedyaz umi ssarameɣ tinubga tameggazt di Radio Numidya. Ḍemɛeɣ d akken ula d kunwi ad tɛeddim tagnit yelhan yid-s, wa wen-ɛeǧben isefra-ines. Nadia, azul fell-am, azul inebgi-inem, asawaḍ ɣur-m. Azul fell-am a Sonia, azul i wid i d-isellen, kunwi kunemti ɣ-d-isellen, ɣ-d-ittwalin Radio Numidya. Anṣuf, anṣuf yis-wen ar tedwilt Tasga n Imedyazen i d-ittuɣalen ɣur-wen yal ddurt lawan-a. Ass-agi newwi-yawen-d yiwen inebgi n lḥerma, Ḥasan Mansri, d yiwen ccix daɣen. Ɛla kulli ḥal, ad t-ǧǧeɣ ad d-yehder netta ɣef yiman-is, umi ara nini azul fell-ak, azul fell-ak a Ḥasan. Azul fell-awen, tanemmirt. Mass Ḥasan, azul fell-ak. Azul fell-awen, aslaɣ-awen-d, tanemmirt-nwen s tussda i tinubga-agi. U azul s kra n win i d-isellen akka lawan-agi. Nettmenni ad nesɛeddi tadwilt igerrzen, u ttmenniɣ isefra-inu ad awḍen tameẓẓuɣt n widak akka i d-isellen. Ncallah, a gma Ḥasan. Muqbel ad uɣaleɣ ɣur-k, a Mass Ḥasan, s nekkini akken i sen-swulfeɣ yal tikkelt, ttawiɣ-asen-d tarzeft i yimsefliden d temseflidin n Radio Numidya. Wagi qqareɣ-as, wwiɣ-d yiwen usefru, qqareɣ-as Sebken idammen. Qqareɣ-as ur d-iqqim ṣṣber, ɛyiɣ berka-yi. I yi-sseṛwan lemṛaṛ, mačči d abeṛṛani, d wi ɛzizen am leɛmeṛ, i yi-skeṛhen kulci, akken i d-nniɣ yexṣer, aḥlili ya Ṛebbi. Ma ikerh-ik yiwen, ad k-d-ittaf ssebba, ad k-d-ixleq uguren, xas ur llin ara, ula gar watmaten, ur d-iqqim ṣṣfa, sebken idammen, ers-d a ccafuɛa. Tagmat tefla, yewwet deg-s iɣisi, tayemmat tezza, kra tcudd yefsi, acu i d ssebba i yerẓan tadukli? Tagmat ur tɣelli ara, imir telli tmusni. Degmi yekfa lmenṭaq, ass-a d nnuba tsusmi. Tadukli ay nectaq, wissen ma tt-nwali, ḍelbeɣ Ṛebbi axellaq, ay icudden ad yefsi, tagmat ad s-yeɛreq webrid n diri. Neqqim ad nesḥissif, neɛya di ccḥani, lemḥibba n bessif i ɣ-yerran tili, nenla dat nnif, tezdi-yaɣ tayri, neggra-d deg uɣilif, imi neɛmed i kulci, neggra-d deg uɣilif, imi neɛmed i kulci. Tanemmirt-nwen. Ad nuɣal ɣur-k, a Mass Ḥasan. Anwa i d Ḥasan Mansri? Ḥasan Mansri d amdan n tmurt n Leqbayel, lɛerc n At Zmenzer, taddart n At Wanec, i d-yusan 10 kilumitr sagi si Tizi Wezzu. Ɣur-i 63 iseggasen. Lliɣ d axeddam n Sonelgaz. Voilà, mbeɛd lliɣ ttɛiciɣ deg Bumerdas, din ɛaceɣ 30 sna. Asmi d-ffɣeɣ la retraite, uɣaleɣ-d s axxam, uɣaleɣ-d ar dagi Tizi Wezzu, voilà. Tura nesɛedday ussan igerrzen, nesprofiti i la retraite-nneɣ. Yernu diɣ d yiwen ixeddmen la maison de la culture waqila, tesɛiḍ leqdic dinna di la maison de la culture waqila. Voilà, tura deg uxxam n yidles. Mačči waqila, sûr. Axxam n yidles Mulud At Mɛemmer, nexdem, nsaɣ dinna agraw n yimedyazen, ansi d-ttasen si yal tama. Tura aṭas i ixeddmen akka tamedyazt, meɛna ur ssinen ara lebni n tmedyazt, parce que tamedyazt tesɛa lebni-ines, taseddart, ifyiren, ilaq ad issin acu les formes i yellan, acu les styles i yellan, aṭas i yellan. Dɣa ciṭuḥ-nni i d-ttaǧweɣ nekkini sya u sya, si Google, si widak i ɣ-yifen, widak i yessnen. Ttwaliɣ amek ara ten-mleɣ i wiyaḍ, i widak yebɣan ad issinen, i widak yebɣan ad aẓen ar zdat. Nettemlili-d akka yal ssebt akked ttlata, si 9 ɣer 12. Nsell i yimedyazen n wiyaḍ, nemla-yasen abrid i ilaq, tucciḍin-nsen, nemla-yasen, voilà, acu d tamedyazt, lsas n tmedyazt. Voilà. Ncallah ad nuɣal akk ar wannect-agi, ar tseddarin-agi, ar wamek ara yebnu usefru. Tura, nebɣa, yeɛni, ad ɣ-tefkeḍ tarzeft i ɣ-d-tewwiḍ i nnuba, beɛḍ akka isefra deg wayen txedmeḍ, deg wayen turiḍ. Aṭas isefra i d-wwiɣ, mačči d yiwen, ur ḥareɣ, ur ẓriɣ, ad d-jebdeɣ kan akka yiwen. Win izwaren, win izwaren akka, tserrḥeḍ-as-id. Wallah, rriɣ-ten-id kan akkagi, xelḍeɣ-ten, rriɣ-ten-id yiwen yiwen, ur xtareɣ ara. Atan yusa-d wagi d amenzu, kif kif. Neɣ d ussan-agi kan i t-xedmeɣ. Semmaɣ-as Tifxet. Atan di lxaṭer-nwen. Nniɣ-as, tettwan-d tefxet i umdun, tettwan-d tefxet deg umdun, d tigduda i yettwaṭṭfen. Nutni llan ttrajun, am akken medden ttnaɣen, timunent deg-s ttargun, ttwali ṣubbent wallen, imɣi yeẓẓa umeɣbun, isseɣlay deg wafriwen. Ttwalint s wallen yeffren lebɣi d-iggran d asmekti, tiktiwin yenzan s idammen, mɣint-d di tirga ur nelli, am uẓegḍuf ala teqqsen, i yeẓẓa ubeḥri n tlelli, ttaǧǧa-d ccwami deg ifassen. Ttamnen azekka ur neẓri, ugaden, ugaden isallen sellen, asirem n tidet ur yelli. Agerwiḥ yenṭel tilas, yekka-d si tmurt ur nessin, yewwi-d idles d tiddas, iferreq-iten d tunṭicin, seqqan taẓuri s tkerkas, cebbḥen tidet s tmedlin, ferɣen ikufan deg wass, awren fetlen telmeẓyin, yeggra-d, yeggra-d umeslay di leḥbas, amezruy i temɣarin, yeggra-d ujenwi d rrṣaṣ i wid ǧǧant tektiwin. Aserdas yurez-as afriwen, di tmurt regglen fell-as, taɣdemt d lekdeb iɣemqen, tettaǧǧa-d, tettafeg mebla afriwen, amḍiq, amḍiq zedɣen tissas, neqcen-t-id yilfawen. Iẓuran yeswiten nnḥas, deg wasif neǧren ɣerqen, bɣan ad cfun leǧnas, bɣan ad cfun leǧnas, awal, awal d wawal ur t-fhimen, awal d wawal ur t-fhimen. Tanemmirt-nwen. Ad k-yeɛfu Rebbi, yeɛfu lwaldin-ik, bɣan ad cfun leǧnas, awal d wawal ur t-fhimen. D awal s wazal-is, d awal s lmeɛna, axaṭer aṭas i yekkaten ad ttɛanaden, ɛaneden aderɣal, nutni ur ẓrin, ur ẓrin kra, am win iceṭḥen kan i uderɣal. Akka, neɣ acu tenniḍ? Widak, aɛebbuḍ-nsen yeččur, allaɣ yefra. Ssexdamen iɣallen. Tiktiwin ulac. Wagi dagi, yewwet-iten laẓ ar uɛebbuḍ. Voilà, nɛam, aɛebbuḍ-nsen yeččur, allaɣ-nsen yefra. Voilà, d widak iḥeqren, d ayen ara tettwalim yal ass, ay yettɛeddi lbaṭel d aberkan, ttwalint wallen, zik s tuffra, tura ɛinani. Tagrawla ɣef wayen wten irgazen d tilawin, wwin-tt wiyaḍ, wid ikerzen ilfawen, voilà. Asefru-agi, tmeḥqranit i yellan. Qqaren yiwen, ikerrez uzger, iɛebba weɣyul. Yeɛfu Rebbi. Voilà, d awal igerrzen. Yeɛfu-k Rebbi s tudert. Ad d-nuɣal, tenniḍ, asefru, amek ibennu usefru. Ur ẓriɣ ara ma tzemreḍ ass-agi, imi ara nfaṛes tagnit imi telliḍ yid-neɣ, yeɛni ad d-tiniḍ ahat aṭas imedyazen i ɣ-d-isellen akka tura, amek yeɛni ad ɣ-d-tefkeḍ akka ciṭ, yeɛni, deg wayen di tmussni-inek, amek yeɛni amedyaz i yezmer ad yebnu, amek yettili unebni usefru? Akken tenniḍ, illa tiseddarin. Asefru ɣur-s am akken mi ara tebnuḍ axxam. Yella win axxam ad ibnu, ur s-yettarra ara lsas, ma ad turiḍ d axxam. Mi ad d-iwet waḍu, ad t-ihudd. Axxam, donc, asefru, ɣur-s tamezwarut, ilaq ad iẓer belli yella deg-s afir, afir. Llan wid i s-iqqaren afir, llan wid i s-iqqaren afir. Afir, c'est le vers. Acu d afir? Le vers. La phrase-nni tamezwarut, usawen-nni. I s-qqaren afir, ad d-iniɣ afir, luleɣ-d makken i temmuteḍ. Afir. C'est le ver s trumit. S teqbaylit neqqar-as afir, ur i d-rniɣ s nnig wakka, afir. D'accord. Umbeɛd afir-nni, ad d-tessufɣeḍ taseddart. Taseddart, acḥal yifyar i yellan deg-s. Yella win ixeddmen tlata, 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 qqaren-as le tiercé. Yella win ixeddmen rebɛa, rebɛa, qqaren-as le quatrain. Ɛumar Xeyyam, yettwassen Ɛumar Xeyyam s le quatrain de Ɛumar Xeyyam. Xeddmen rebɛa, rebɛa. Yella win ixeddmen le quintil, le sizain. Asefru yella win tzemreḍ ad txedmeḍ tlata yifyaren, rebɛa, xemsa, ad txedmeḍ akken yecbeḥ, akken i k-yehwa. Arma le douzain. Anwa i ixeddmen 12. Daɣen beṣṣeḥ wigi dagi. Ilaq ad tissineḍ amek ara tserkbeḍ. Un tiercé, yella wamek ara txedmeḍ. Yella qqaren-as la forme plate, la rime plate. Yella croisé, yella embrasé. Yella daɣen ma tebɣiḍ ad txedmeḍ la forme la ballade. Yella, voilà. Donc, afir tamezwarut, ilaq, qbel wagi dagi kulli, ilaq daɣen yesɛa tunṭiqin. Afir-nni, ma txedmeḍ A, A, B. Wagi qqaren-as plate. Yella A, B, croisé. Ilaq ma yeffeɣ-d A, A, B, A, A-nni, ilaq tunṭiqin ad ilint kifkif-itent. Ma yella sebɛa tunṭiqin, ilaq winna. Ma yella A, B, A, B, les A-nni irkelli ilaq tunṭiqin daɣen ad yili kifkif. B-nni tunṭiqin kifkif. Ad yili kifkif. Ayɣer ma ara tt-id-tiniḍ, ilaq ad yili deg yiri-s am aman, ad yili d ayen isehlen. Wagi d lsas. Wagi dagi d lsas, asefru ilaq ad ibnu ifyaren, taseddart, tunṭiqin. Umbeɛd tura acu ara d-nini deg usefru, neɣ asentel-inek, acu ara d-nini, neɣ yal wa acu ara yesɛu. Mais d acu, ilaq ad neffeɣ seg winnat-nni, bon, nekkni yekker-d, neɣra ɣer kulli Si Muḥend U Mḥend, ixeddem le A B, le croisé, neɣ ixeddem le plat, neɣ le suivi, i s-qqaren. A B, A B, A B, aṭas i imedyazen akken kan i xeddmen. A B, A B, A B, mi yelha ad txedmeḍ taseddart tamezwarut, A B, tis snat ad txedmeḍ A A B, tis snat ad txedmeḍ A B B A, wayeḍ ad tzemreḍ ad txedmeḍ s la ballade, la ballade c'est A B, A B, B C, B C. Lecɣal-agi ilaq bnadem ad ten-ixdem, même d'ailleurs la musique, mačči aṭas ifennanen i ixeddmen lecɣal-agi, llan wid i t-ixeddmen, ttbeddilen akkagi les formes, gar le couplet amezwaru, taseddart tamezwarut, tis snat, ttbeddilen la rime, tameɣruyt. Akka, mačči d yecbeḥ. Voilà. Atan nniɣ-d s umata, d acu, ayen akka nniɣ irkelli, yal yiwet, c'est une leçon, voilà. Waha, tma keččini ccɣel tjemleḍ-ten-id akk ar yiwen, ccɣel deg yiwen umeslay, tjemleḍ-ten-id akk, wama netta yebḍa d iḥricen. Netta llan d iḥricen, tunṭiqin weḥd-sent, akka tenniḍ. Ah, naɛam. Tura, xaṭer ma s-ddent tunṭiqin, amek ara tḥesbeḍ tunṭiqin? Aṭas ur zmiren ad ḥesben tunṭiqin. Iwɛer-asen. Donc, xaṭer acu nxeddem? Mi ara d-nini tura nxeddem si 9 ɣer 12. Si 9, 10, 10 u nneṣ, d lqrayt nesɣara. Bṣeḥ si 10 u nneṣ arma d 12, neqqar tamedyazt. Yal yiwen deg-sen ad d-ikker, ad d-yini asefru-ines, umbeɛd asefru-nni, ma iwala llant tucciḍin deg-s, ad t-id-aruɣ deg uṭablut, umbeɛd, ma llant tucciḍin, ad t-nṣeggem. Akken ma nella, ad sen-d-iniɣ, mlet-iyi-d anda llant tucciḍin akka ma tḥercem, ur ssinen ara, ad sen-d-mleɣ anda llant tucciḍin. Tella daɣen la déclamation, amek ara d-tiniḍ, amek ara tbeddeḍ zdat le public. Yella wamek ara tbeddeḍ zdat le public. Xaṭer asefru, yella deg-s le théâtre, amezgun. Mačči kan ad d-tiniḍ asefru, ad teqqareḍ ifassen-ik di lǧib-ik. Ilaq ifassen, yella ma tenniḍ-d iṭij, ilaq ad txeẓreḍ s igenni, ma tenniḍ-d ul-iw, ilaq ad teṭṭfeḍ ul-ik, ilaq avec des gestes yesɛan sser. I win ara k-d-yettwalin, ilaq ad k-id-iḍfer, ilaq ad xas d aderɣal ad yefhem. Xas d aɛeẓẓug, xas d aɛeẓẓug ad yefhem. D awal igerrzen akka i s-neqqar tulta. Qqareɣ-as ilaq ma ad d-tiniḍ asefru, win ur nettwali ara, win ur nsell ara, ad yefhem acu d-teqqareḍ. Eh, voilà. Ur ẓriɣ ara a Mass Ḥasan, ma nuɣal ar yiwen gar yisefra-inek, imi akken i d-nniɣ, mkul ma d-nawi amedyaz, nettfaras tamedyazt-is. Ma yella wacu ɣ-d-textareḍ? Ulac uɣilif. Ruḥ kan. Mačči d ayen ixuren. Akken fares ass-agi mi telliḍ, ulac uɣilif. Akken fares ass-agi mi telliḍ yid-neɣ. Fares, awer tesɛuḍ, ncallah. Awer. Nfares tamedyazt-ik. Tagi qqareɣ-as, luleɣ-d makken i temmuteḍ. Luleɣ-d makken i temmuteḍ, uflaweɣ-d mi tɣerqeḍ, ɣliɣ asmi tekkreḍ, swiɣ aman tesluɣeḍ, kemm d ṭṭlam mebla tistat. Ayɣer tqelɛeḍ tilas? Ayɣer i tqelɛeḍ tilas? Teččiḍ talqimt n umuḍin. Ayɣer tudert-im d nnḥas? Lḥirfa-inem d tifextin, tesluɣeḍ tudert n usirem, tesluɣeḍ tudert n usirem, makken ma d kemm teswiḍ terwiḍ. Zerɛeɣ tugdut i tcewwleḍ, iswi ar ɣur-m i tcuddeḍ, d izimer i tegrurt i yi-teqqneḍ, s ssem n nndama i trucceḍ, iles-im d tala n tkerkas. Deg urti n umezruy tesrewteḍ, tneṭleḍ tumert tmeǧǧdeḍ, i tqulhatin teckenṭḍeḍ, umneɣ d tisselbi tselbeḍ, tluleḍ i uhuddu n lsas. Seg imeṭṭawen-iw i teswiḍ, seg imeṭṭawen-iw i teswiḍ, irden zerɛeɣ i teččiḍ, d tayuga ikerrzen i tezliḍ, d tilelli n uzekka i tenɣiḍ, agdud, agdud ad yecfu fell-as. Tabɣest tebna f lsas, tabɣest tebna f lsas, tamemmit ur tettugad leḥbas, xas ad ɣ-d-rucen s rṣaṣ, xas ad ɣ-d-rucen s rṣaṣ, ad tdub, ad tdub tugdi n tkerkas, ad yali wass ɣef tigduda, ad yali wass ɣef tigduda. Tanemmirt-nwen. Ad ak-yeɛfu Rebbi, yeɛfu lwaldin-ik, d imeslayen s wazal-nsen, iban yeɛni ffɣen-d deg imi n ccix. Allah ibarek, aḥuddu aḥunnu fell-ak. Tanemmirt. Ban yeɛni, ẓriɣ armi d-tenniḍ, armi d asmi d-teffeɣ la retraite, ma d seg wasmi meẓẓiyeḍ i tettaruḍ, neɣ armi d asmi d-tufiḍ, i d-meqqreḍ, yeɛni akka i tḥemmleḍ tira-agi tamedyazt? Asefru amenzu, uriɣ-t asmi sɛiɣ 14 iseggasen. Donc, isefra imenzu, cfiɣ fell-asen. Sin yisefra imenza, cfiɣ fell-asen, umbeɛd, teṭṭef-iyi lliɣ qqareɣ, uǧǧiɣ tamedyazt kra akken i yiseggasen. Umbeɛd uɣaleɣ ttaruɣ akka, mi ara d-yas akken i waḍu-nni, ttaruɣ, uɣaleɣ jemɛeɣ-ten. Mais melmi d-iqqers wasif n tmedyazt, asmi d-ffɣeɣ la retraite. Ffɣeɣ-d la retraite anticipée, nekkni, ẓriɣ tamurt-nneɣ, tamurt n lewhayem. D'ailleurs, ass-agi aḍebsi-nni xedmeɣ, qqareɣ-as, semmaɣ-as lewhayem. Lɛaǧayeb. Nelḥeq, armi nelḥeq 50 sna i d-newwi l'expérience, tamusni, bac ad nemri wiyaḍ. Suffɣen-aneɣ-d. Nniɣ-as, ih, mala, ur nekk ɛyiɣ deg-wen. Ffɣeɣ-d 50 ans, 50 sna, dɣa tuɣal tmedyazt, safi sɛiɣ lweqt bac ad aruɣ, bac ufiɣ iman-iw. Donc, asmi sɛiɣ 50 sna, i uɣaleɣ-d ar tmedyazt, uɣaleɣ, voilà. Tenniḍ-d, a Mass Ḥasan, cfiɣ ɣef yisefra xedmeɣ d imenza. Ur ẓriɣ ara ma tzemreḍ, ma tecfiḍ fell-as, ma tzemreḍ ad aɣ-d-tawiḍ akka deg-sen, ad nwali, yeɛni tamedyazt n Ḥasan di 14 n sna, d amek tella. Asefru amenzu, donc ilaq ad yi-d-twalim am akkenni d yiwen n 14 n sna ara wen-d-ittmeslayen. Akka. Voilà. Ar tura akken i nebɣa ad k-nwali. Axaṭer yal lweqt s lweqt-is. Mačči tamedyazt ara tettwalim xeddmeɣ tura, mačči d tamedyazt n ilemẓi, akka. Donc, ma teẓram 14 n sna, donc bnadem, ɣef wacu ara yexdem, ad yexdem kan meẓẓi maḍi. Oui. Asefru amezwaru, nniɣ-as, a tin i yi-ɣzan tasraft, tɣummeḍ-iyi tafat, mi tṣubbeḍ allen-im fell-i. Tefkiḍ-iyi lhemm yekkat, Tefkiḍ-iyi lhemm yekkat, yesxerb-iyi lewqat, mi truḥeḍ teǧǧiḍ-iyi. Tɣummeḍ-iyi iṭij-iw, terriḍ ṭṭlam ɣef wallen-iw, d ayagi i d-rebḥeɣ ɣur-m. Lemmer akka i thedreḍ, lemmer akka i thedreḍ, aseggas i tessneḍ, tili ur yettneɛtab wul-iw. Teqqimeḍ armi i tɣedreḍ, lefraq i d-tbedreḍ, amek ara yeṣber wul-iw? Ziɣ ɣef lexdeɛ i tbeddeḍ, lsas-iw i thuddeḍ, wekkleɣ-am akk leɛtab-iw. Tanemmirt-nwen. Allah ibarek, aḥuddu aḥunnu fell-ak. On dirait pas d win n 14 n sna i t-ixedmen, yeɛni d asefru yebnan, d asefru yesɛan azal, yeɛni ma ca Allah, xaṭer amedyaz mi ara d-ilal, tettlal-d yid-s, neɣ anaẓur s umata, mi ara d-ilal, tettlal-d yid-s tẓuri-nni, tkeččem-as deg idammen. Akka, gar win ifaqen i yiman-is, yal amdan yella kra i s-d-ifka Rebbi, soit d la peinture, soit d théâtre, soit d leɣna, yella win yettfiqin i yiman-is belli yesɛa cci-agi, llan wigad sɛan ur faqen ara. Llan kra nettmagar-d akka yal ass, lɛibad, ad tfiqeḍ belli sɛan kra tẓuri, mais ur faqen ara, neɣ ur ɛtaden ara, neɣ ur bɣin ara. Ur d-découvrin ara iman-nsen, nutni beddat ur d-ufin ara iman, ur d-découvrin ara iman-nsen. Akka i bɣiɣ ad d-iniɣ. Axaṭer lukan i d-découvrin iman-nsen, diɣen ur ffiɣen ara ar wanda i d-découvrin wiyaḍ. Axaṭer lukan diɣen ila wanda ffɣen neɣ ila wanda i d-fkan ayen xedmen, ahat wiyaḍ xas ur rrin ara nutni lwelha, ahat ad ten-id-découvrin wiyaḍ. Akka, nekk, win yecfan, lukan en 2008 mlaleɣ-d akkagi, lliɣ ad ttferriǧeɣ, lliɣ ad ttwaliɣ akkagi yiwen akken n usarag deg uxxam n yidles At Mɛemmer, yella yiwen n wergaz akkagi yeqqim-d akka d tama-w, nniɣ-as, nettmeslay, dɣa nniɣ-as-d akka ciṭ usefru. Yenna-k txeddmeḍ tamedyazt? Nniɣ-as xeddmeɣ tamedyazt akkagi, tikwal akkagi. Yenna-yi-d ayɣer ur d-teẓḍer ara s agraw n yimedyazen-agi, nniɣ-as anida yella ugraw n yimedyazen-agi, yenna-k dagi deg uxxam Mulud At Mɛemmer. Dɣa yenna-k ma bɣiḍ akka, tura akka. Nniɣ-as rju ad yekfu usarag-agi, la une conférence akkenni, nniɣ-as, ihi akken i ḥeḍreɣ, yewwi-yi, yeskcem-iyi s agraw n yimedyazen. Ufiɣ kra akken ilmeẓyen, tilmeẓyin daxel. D ayen yessefraḥen, dɣa seg wass-nni, ttekkaɣ yid-sen, ssemḥaseɣ-asen, aṭas i d-wwin amaynut i tmedyazt. Dɣa ula nekkini, tellement ttruḥuɣ ɣer dinna yal tikkelt, tuɣal-iyi-d tmedyazt. Axaṭer mi ara tessemḥaseḍ tamedyazt, mi ara teqqareḍ tamedyazt, neɣ ad tessemḥaseḍ tamedyazt, xas ur telliḍ ara d amedyaz, tzemreḍ ad tuɣaleḍ d amedyaz. Surtout dɣa ma tesɛiḍ-tt deg idammen. Axaṭer tkecmeḍ ɣer wannar-ik. Voilà, tkecmeḍ s annar-is. Dɣa ɣas mi ufiɣ gar imedyazen, ttsellimeɣ akken ma sellen-d akka tura akka, d imedyazen igerrzen aṭas, mliḥ, mliḥ. Aṭas i d-ugmeɣ sɣur-sen. Aṭas i d-ugmeɣ sɣur-sen. Uran-iyi-d afud. Nessawaḍ-asen sslam d ameqqran. Atan, azul d aḥmayan, win d-isellen deg-sen akka lawan-agi. Akken i k-d-nniɣ, atan keččini atan tneṭqeḍ-d, d anda akka truḥeḍ akka teqqareḍ neṭqeɣ-d s tmedyazt neɣ acu d-tenniḍ, win i d-ikuvri-k-id belli d amedyaz, atan yemla-yak abrid, yemla-yak annar anda ara tesrewteḍ. Xaṭer kul yiwen, kul anaẓur ilaq ad yesɛu annar anda ara yesserwet. Ur ẓriɣ ara amek ad s-semmiɣ, xaṭer lmektub-agi, nekk ur ẓriɣ ara d acu d lmektub-agi, ur ad t-fhimeɣ mliḥ. Ad s-nsemmi lmektub. Akka i d-nekker, neqqar yal akka ayen ur tefhimeḍ ara, neɣ acu-nni d lmektub. Yura. Akka, akka, Mass Ḥasan, icbi Rebbi ad d-nuɣal ar usefru nniḍen. Ad nuɣal s asefru nniḍen. Ulac uɣilif? Ulac uɣilif, aql-aɣ dagi, isefra. Ad beddleɣ nnwaḍer, xaṭer nnwaḍer. Voilà. Akken akk i nella akka. Llan nnwaḍer bac ad waliɣ s lebɛid, llan wigad ilaq s lqerb. Wagi semmaɣ-as Sliɣ. Sliɣ inzan la ttmeǧǧiden. Sliɣ inzan la ttmeǧǧiden, iẓekwan ldin-d fetken, taṣebḥit medden ṭṭsen. Iqjan la seglafen, uccanen La skeɛwiwen i tmeqbert yendeh wawal. Sliɣ i ṣṣut i ay-d-yessawal. Nniɣ-as ma d tidet i lliɣ. Nniɣ-as ma d tidet lliɣ. Ma akken kan i d-mmektiɣ, ttcukkuɣ, ttcukkuɣ ma d nekk ara ttwaliɣ. Nniɣ ahat d rraǧ i yeswiɣ, allaɣ yessemɣin-d imɣi. Deg-s ẓẓiɣ-d asirem, ttrajuɣ-t ad yennerni, ad t-leqqmeɣ igujilen. Widak, widak yettuɣ iḍelli, iferq-asen abzizen, ttun, ttun, mazal afrasen. Muqleɣ udem-iw yuḍen, iẓri-w d timsur n raq, ttaken-d urɣu igersen, iggumma usirem ad yecraq, iɣumm-it usigna yeffren, yettwaqqen yiles-iw yeggugem. Dduqseɣ-d seg uraju iḍulen, mmektiɣ-d asmekti iɣaben, yettu wakud iseggasen. Wissen, wissen d wid iɛeddan, wissen, niɣ ahat wid ara d-ilalen. Ma lulen-d, ma lulen-d ad mmten xas ddren, am nekni yemmuten yesselqafen. La ttwaliɣ s tmuɣli n tiɣli, beddeɣ ssarameɣ ur ɣliɣ, ttwaɛelqeɣ gar ass-a d yiḍelli, nniɣ-d ad d-inin, ad d-nini, cbiɣ aɣersiw di lkuri, bɣiɣ ad mmteɣ xas akka mmuteɣ, bɣiɣ ad mmteɣ xas akka mmuteɣ, ad beddleɣ amḍiq, ad ddreɣ. Ma yella ddreɣ, fiḥel aẓekka, aẓekka n wass-a yif-it ad mmteɣ, anda akken ara neṭleɣ, iɛum zzhu d lfakya. Ihi, ihi ǧǧet-iyi kan ad mmteɣ, xas akka mmuteɣ. Tanemmirt-nwen. Ad ak-yeɛfu Rebbi, yeɛfu lwaldin-ik, s teɣzi leɛmer-ik, ncallah. Akka, amedyaz yettwali aṭas n leḥwayeǧ, zemreɣ ad d-iniɣ yettɛici, ahat, akken neqqar, amek i s-neqqar akken tura s teqbaylit, ma d-tiniḍ lxayal, di lexyal, neɣ amek i s-qqaren akken tura, di tirgit, ma d-tiniḍ ccɣel d targit. Voilà, ccɣel di targit, yettargu leḥwayeǧ, yebɣa ad yili deg-sent, tikwal ulamma d lmuḥal, meɛna nessaram-itent ad nili akken. Akka, ɛla kulli ḥal, i d amedyaz. Wa akken i d-tenniḍ, tesɛiḍ les CD, neɣ sur le marché, neɣ akken i d-tenniḍ zgelli-nni, waqila tenniḍ sɛiɣ tura tagi, iḍebsiyen, neɣ ala? Tagi d taqsiṭ tameqqrant. Xedmeɣ déjà s amezwaru amud isefra en 2010. Imar-nni ttaruɣ amud isefra xedmeɣ, nnefs deg-s s trumit. Mi bdiɣ ttaruɣ, ttaruɣ s trumit. Aṭas i uriɣ s trumit, u ttaruɣ s teqbaylit. Asmi t-id-ssufɣeɣ, mačči d ayen ara, ma d imedyazen i yeẓran, i d-issufɣen akkagi amud isefra, ẓran belli tiɛewqin yellan. Taẓuri, d ayen tɛelmem, d ayen teẓram, ur s-fkin ara azal di tmurt-nneɣ. D taruẓi, ttruẓun taẓuri, bac agdud ur yettaki ara, ur iẓerr ara. Ad tt-id-tessufɣeḍ s idrimen-ik, ad tnadiḍ anwa timkarḍiyin neɣ les librairies ara t-yezzenzen. D kečč ay iruḥen ad tezzenzeḍ. Ad ttḥewwiseɣ, ad ttnadiɣ, i ruḥeɣ si Tizi Wezzu ar Buɣni, ǧǧiɣ-asen irkelli 10 10 tektabin bac ad ten-zzenzen. Tagi ma yeqbel-ak-d, akini a wlidi, nekkini ččureɣ d tektabin, ulac anda ad tt-sserseɣ, tamedyazt-agi ur d-ttawi ara akka. Ça veut dire iɛewwiqen imeqqranen. Ruḥ, bon, tikkelt-agi sɛiɣ sin les CD, yiwen yeffeɣ-d, wayeḍ ǧǧiɣ-t ad d-awiɣ idrimen, xaṭer mačči d ayen isehlen. Ma yella akka d retraité, tmurt-nneɣ d ayen d amennuɣ ara nettnaɣ i wakken ad nettekki ciṭuḥ i teqbaylit-agi. Xaṭer ma yella imsefliden ara d-asen akka tura, ma d-ɣilen tesserbeḥ tmedyazt neɣ anaẓur ad irbeḥ s wacu iqeddec, s wacu d-yettawi, atan wagi d tikerkas. Kini aql-i nniɣ-d ssufɣeɣ-d CD-agi, wa yernu. Kan ad d-iniɣ ussan-agi yerwiɣ tazzla ɣer Londres. Ad kkreɣ ɣef 6 n ṣṣbeḥ, ad ruḥeɣ arma d Lezzayer bac ad afeɣ amḍiq anda ad stasyuniɣ, ad rjuɣ ad kkren ɣef 9. Awi-d lkaɣeḍ-agi, yernu-d wagi, yernu-d wagi, yernu-d wagi. Mi sen-tewwiḍ wagi, akkin ad d-uɣaleɣ ɣer Tizi Wezzu, ad d-xedmeɣ lekwaɣeḍ, ad tuɣaleḍ akkin, awri mačči d wagi dagi, ilaq ad d-tɛemreḍ tagi, ilaq ad d-tɛemreḍ tagi, akken ad k-ssazzalen am ubalun, bac ad d-tawiḍ agla-k yernu. Mačči d ayen isehlen maḍi maḍi. S kra n unaẓur i yellan, d win icuban, mačči ḥaca nekk i yellan. Ɛelmeɣ belli aṭas inaẓuren, icennayen, i mu xedmen akka tikerkas. D acu nniɣ-d belli ayen akka ara nqeddec, xas neǧǧa s lǧib-nneɣ, nefka-d tamedyazt-nneɣ, nefka-d tamusni-nneɣ, u nernu idrimen s lǧib-nneɣ, idrimen n warraw-nneɣ. Xaṭer kkseɣ-t-id si lqut n warraw-iw. I wakken-nni, qqareɣ-as d asirem, amer sya ɣer zdat, ad tṣeggem tmurt-agi, anda ara fken azal i umedyaz, ad d-ǧǧeɣ deg umezruy iḍebsiyen-agi. D ayen i d asirem-inu, u ad ttekkiɣ ciṭṭaḥ, ad s-iniɣ, atan wwiɣ-d ciṭṭaḥ, ay lukan tarajurt akkagi i teqbaylit-agi. Hati usirem, baqi sɛiɣ deux CD, yiwen ay yettnuzu, yiwen rriɣ-t kan di ṭṭerf, ar asma ay d-xellṣen winna. S idrimen ara yi-d-mudden ad d-xedmeɣ CD-agi wis sin. Ncallah, ncallah ad k-id-mudden, akken i d-qqareɣ yal tikkelt, nesḥissif, amedyaz neɣ anaẓur s umata, ad yefk akk meskin idrimen-is, ad yefk akka tenniḍ aɣrum n warraw-is, yernu ad yerwu tazzla, yernu ur s-ttarran ara ula ahat amur wis tlata n wayen iṣerref, ur yettɣama leɛtab-is, ur yettɣama, akken ad yexdem taqbaylit, akken ad d-yeǧǧ ahat isem-is. D ayen umi nesḥassef s waṭas, yettsufri unaẓur di tmurt-nneɣ. Anɛam, kemmel awal-ik. Smektiɣ-d yiwen n wawal, makken-nni kan yemmut Muḥya, amkan-is di talwit, wwin-d weltma-s, Berbère Télévision, tenna-d yiwen akken meslay, am akken i di lweqt-nni, ass-nni, am akken i ccɣel iqerḥ-iyi wul-iw, tergem-d i Leqbayel. Acu d-tenna? Mi s-yenna Kamal Tarwiḥt, tenna-yas, hel tara yella kra d-iǧǧa Muḥya isefra, neɣ yella kra, netta ixeddem anezgum, ixeddem ltiɛaṭer ukulli. Tenna-yas, iǧǧa-d. Tenna-yas, meɛna anda ruḥeɣ d idrimen, ulac win ay iɛawnen. Tenna-yas, ruḥeɣ ẓreɣ wigi dagi yesɛan tadrimt dinna di Fransa, ha? Ini-as, imeddukal-is, wigi t-iqerben, wigi d-yewwin ar ɣur-s, wigi d-yugmen ar ɣur-s. Ini-as, yiwen ur yi-iɛawen ara, dɣa tkemmel-d awal, tenna-yas, ẓriɣ, tenna-yas, Leqbayel ttemyanaden les dalles. Wa ixedmen aṭas les dalles, win ay yessarin asawen les dalles d asawen aṭas, aṭas. Inaɣ win ad d-yaɣen ṭumubil igerrzen, icebḥen. Ass-agi, ufiɣ ayen i d-tenna d ayen illan. Tura nekk, bon, ad sen-ibarek Rebbi i yimedyazen-inu, wid i iqerben, uɣen-t akk ar ɣur-i. Meɛna wiyaḍ, ccɣel ad tḥusseḍ belli ẓran belli xedmeɣ un CD. D acu yellan di 10000? Ayen ur kent-zzenzeɣ ara 15000 am wiyaḍ. C'est-à-dire xedmeɣ 10000 bac ad ten-ɛawneɣ. 10000 d akaskrut ur k-ttqaraɣ s lgazuz. Af uɛebbuḍ-is. Ur tettawiḍ ara akaskrut. Af uɛebbuḍ-is. Ur yettak ara 10000. 30000 usandwich, 30000. Ihi 10000 bac ad yessemḥes i wayen igerrzen, i wayen imeɛnen. Tura, Leqbayel, ass-agi n wussan, d ayen yesḥassef mliḥ mliḥ. Nekk d aqbayli, deg idammen-iw, iẓuran-iw. Xas akken lliɣ ɛaceɣ di tmura gar tacciwin n Waɛrab, ḥemmleɣ ad d-iniɣ gar Waɛrab, qqareɣ-d belli des Algériens arabisés. Gar-asen, meɛna taqbaylit ur yi-truḥ ara. Am nekk am arraw-iw, taqbaylit neṭṭef deg-s, axaṭer nekkni d Leqbayel. Mais ufiɣ-d mi d-leḥqeɣ ɣer deg Tizi Wezzu, ufiɣ belli ur ttɛana, ẓran belli am akka d-nniɣ wwiɣ-d CD, ẓran belli, lmeɛna ulac wa ak-d-nnateɣ, ulac wa ak-d-nnateɣ. D ayen i ttwaliɣ, akka s-nniɣ tikkelt-nni iɛeddan, dɣa nniɣ-d, ruḥ ɣer Iɛekkuren, ufiɣ win yeznuzun akka les CD, tiktabin, ufiɣ win yeznuzun les jouets, llan lɣaci, yeɛni aṭas n lɣaci i yellan, tilawin, irgazen, igerdan. D ayen umi sḥassfeɣ s waṭas, ttwaliɣ, yeɛni, fkiɣ akka, greɣ tamawt, walaɣ ɣer win yeznuzun les jouets, i yesɛan xilla imectariyen, wala widak i wwin tiktabin-nsen neɣ les CD. D'ailleurs, beddeɣ ciṭuḥ ar widak yeznuzun les CD, hedreɣ akken ciṭuḥ yid-sen. Yeɛni, ma sen-tesleḍ, msakit, wellah, d ayen umi ara tesḥissfeḍ, d ayen, mi ara ttruḥun msakit, ama d asemmiḍ, ama d aẓɣal, ama ad ttdiplasin si tmurt ar tayeḍ, si taddart ar tayeḍ, i wakken ad zzenzen ahat yiwet tektabt snat, yenna-yak yiwen, yenna-yak yella wanda nettdiplasi, yella wanda nettnusu, yenna-yak nernu i leǧwuba-nneɣ, nxetter lfaḍur-nneɣ, nxetter transport-nneɣ, nxetter, yernu ur ttarran ara msakit, mačči d asḥissef wagi. Ad nemsefham, bɣiɣ ad d-iniɣ ad d-rnuɣ ameslay nniḍen. Ma kini tura, Ayt Mengellat, yenna-t-id Lunis Maɛṭub, nnan-t-id, nekk ttaḍsaɣ mi ara k-d-yini yiwen tadukli, tagmat, ay semḥem nekkni, d win mennaɣ ad tili tegmat. Mennaɣ seg wul yeṣfan ad tili tegmat, ad tili, meɛna Leqbayel ttemyeččan gar-asen. Xedmeɣ yiwen usefru, atan, ur t-id-rriɣ ara gar isefra-agi, semmaɣ-as Aqbayli. Mani ttzuxxuɣ, kunwi Leqbayel, Imaziɣen, akka, akka, akka. Ahat ur d-necfi ara, ahat ur d-qqareɣ ara zik, asmi llan Ccix Muḥend U Lḥusin, neɣ Si Muḥend U Mḥend, ama tella tegmat imar, ur ẓriɣ ara. Nekk tura, qqareɣ-d i imeddukal-iw ma ad d-inin tagmat akka, qqareɣ-as asmi ad tt-id-temmagrem tegmat-agi, siwlet-iyi-d ad d-aseɣ ad tt-waliɣ amek i tga. Tura sebken idammen. Akken i s-nniɣ deg usefru-agi d-wwiɣ zgelli-nni, neɣ sebken idammen. Akka, akka, d asefru igerrzen. D asefru igerrzen, imeɛnen. Qqareɣ sebken idammen, dayen. Yeggura-d ass-agi, xaṭer lukan leḥḥun. Ad selleɣ, anɛam. Ad selleɣ, oui, oui. Kemmel awal-ik, kemmel awal-ik. Nniɣ-d ass-agi, nniɣ-ak-id, win yebɣan ad yebnu i teqbaylit, ad yebnu bla ma yerju kra. Ilaq ad yamen belli s teqbaylit-agi iḥemmel-itt, allaɣ-is ad ifreḥ, ǧǧiɣ-d kra i teqbaylit-agi, ma d ayen nniḍen, ur ttɛanad ara wiyaḍ. Bnadem ur yettɛanad ara wayeḍ, ad yexdem ayen umi yezmer, d aya kan i yellan. Mi tikwal nniḍen, a Mass Ḥasan, tikwal nniḍen xas tebɣiḍ ad txedmeḍ i teqbaylit, ulac, mu tesɛiḍ ara s wacu ad txedmeḍ maḍi maḍi, ad d-tafeḍ iman-ik ahat yiwen yesɛa aṭas i yezmer ad d-yefk i teqbaylit, imeɛna ma d-yaf ulac s wacu ara t-id-yefk, ahat ad d-yaf akk tiwwura ɣelqent, dinna diɣen icba-yi Rebbi, d tamsalt nniḍen daɣen. Xaṭer tura win yesɛan ahat ciṭ akka, Ssneɣ, d-qqareɣ ara imeddukal, axaṭer ameddakel daɣen ilaq ad s-nɛawed, yesɛa anamek nniḍen. D ameddakel. Ad s-nini d acu d ameddakel. Ameddakel-agi, xaṭer nekk mačči akken i bɣiɣ ara ttwaliɣ. Ameddakel, nekkni ma ad d-iniɣ ameddakel, kan ad d-iniɣ axxam-iw, la bibliothèque n tektabin i d-ttaɣeɣ ɣef inaẓuren, ɣef imedyazen, xas ur t-ssineɣ ara, ttaɣeɣ-ten bac ad t-ɛawneɣ. A tikwal, gar 50 isefra, ad d-ɣreɣ yiwen neɣ sin. Xaṭer aṭas i d-ttaɣeɣ tektabin, i wakken kan ad ten-ɛawneɣ. Ssneɣ aṭas gar tacciwin imeddukal. Gar tacciwin-a, xaṭer nniɣ-d ameddakel mačči akka. Ur ẓrin ara acu sɛan deg idrimen. Sɛan idrimen d leɛǧeb. Ad sen-sneɛteɣ un CD, ad k-yini efk-iyi-t. Ad s-iniɣ a wlidi, ad s-iniɣ xellṣeɣ fell-as aya d uya. Bɣiɣ ad yi-tɛawneḍ. Ah, wa s idrimen, ah, wa kan acu, iban ur k-yettɛawan ara. Aṭas i mu tekkseɣ, kkseɣ-asent akka seg ufus, surtout ma ẓriɣ yesɛa, ad s-iniɣ ur tuklaleḍ ara ad tesleḍ acu yellan dagi. Ih, d asḥissef, d asḥissef. Am akka d-nniɣ, nniɣ-d tura xeddmeɣ ayen i mu zemreɣ, ma yella kra ad d-awiɣ i teqbaylit, u baqi mačči weḥd-i ara beddleɣ, neɣ ad d-rreɣ tagmat i Leqbayel. Leqbayel ttemyeččan gar-asen. Oui. Ufan Ṛebbi ad nemyerfad n wam gar-aneɣ, ufan Ṛebbi n wam gar-aneɣ ad nemyerfad. Ad walin tura yiwen iznuzu tiktabin, iznuzu le site, kul yiwen, ayɣer ad d-aɣeɣ ajewwi n 100000? Ur zmireɣ ad d-aɣeɣ taktabt n 25000, neɣ a-s-id n 10000, neɣ d ayen i yi-ttwehhimeɣ nekkini, yeɛni. A sidi, ad yili i kečč, i warraw-ik, i twacult-ik, ad yili i lebda. Ma d akaskut neɣ ad truḥeḍ ad teččeḍ sur place, ajewwi ad yettwarreẓ, ad yerreẓ, ad tleɛbeḍ yis, ur d-yetteddir, ur d-yeddur ara useggas ad yerreẓ. Saḥ un CD ad yeqqim, ad tesleḍ, ad d-tagmeḍ. Akka. Akka, nekkni yeɛmer-aɣ kan wawal, i d-iniɣ, nesḥassef, yeɛmer-aɣ kan wawal, akka tenniḍ deg wawal-ik, tadukli, nekk tadukli diɣ amek i s-ttwaliɣ, tadukli ttwaliɣ s taggara-agi, ma teddukleḍ kan akked yiwen, akka tedduklem, dɣa d isem-is i d awal-is. Dduklen, ruḥen ar lqahwa, neɣ ruḥen, d tina kan i nettwali tadukli tura. Tagmat daɣen, tagmat tuɣal d tagmat di livri kan, di lkaɣeḍ. Tagmat n lkaɣeḍ, yiwen yisem-nwen, mi ḥulfan neɣ acu ur d-iqqim wara, kullec iruḥ. Akka tella teswiɛt. Ur ẓriɣ ara ma yella kra n usefru ad ɣ-d-ternuḍ a Mass Ḥasan? Ad d-iniɣ. Keččini, donc, ad d-nsel. Semmaɣ-as Ur mmuteɣ. Ad d-tekkiḍ ansi d-kkiɣ, ad d-tekkiḍ ansi d-kkiɣ, anda ur tettuɣaleḍ. Squcceḍ-d afras n ǧǧiɣ, ur ṭṭiqi melmi ad d-tawḍeḍ, agem-d, agem-d taɛwilt swiɣ, ḥader kan ad tesluɣeḍ. Lmut mmuteɣ ur mmuteɣ, d amḍiq zedɣeɣ i beddleɣ. Ma yella lxaṭer-im yennuɣni, ldi-d ṭṭaq muqel igenni. S yisem-iw ur tettu siwel-iyi, ma yella tḥezneḍ mmekti-yi. Ur ttamen awal n medden, ur ttraǧu taḍsa seg-sen, ddu d umusnaw ad lemdeḍ, timussniwin ɣur-s ad d-tagmeḍ, xdem lebɣi-m susem, ur ttamen ula yiwen. Zdat uẓekka ur ttɣimi, ẓẓu izeǧǧigen ad d-yemɣi, deg-s ur lliɣ ur ttiliɣ, mačči d tiǧǧit i kem-ǧǧiɣ, ttxil-m skaw imeṭṭi, ttxil-m ddu-yi di lebɣi. Ma tectaqeḍ ad yi-twaliḍ, sikked mmi-s allen-is, rnu muqel lqedd-is, wali iṭij ma yeɣli, sikked itran deg igenni, mmekti-d anda nettɣimi, mmekti-d anda nettɣimi. Tanemmirt-nwen. Ad k-yeɛfu Rebbi, yeɛfu lwaldin-ik, d akka. Akken i d-nniɣ yal tikkelt, amedyaz abeɛda yettɛici di lexyal s waṭas. Akken i d-tenniḍ, yenniḍ-d yiwen wawal dinna, bon, iruḥ-iyi wawal-nni, ṭṭfeɣ-t-id, niqal yuɣal iruḥ-iyi. Yiwen wawal iɛǧeb-iyi s waṭas, wellah ar iruḥ. Yerna-yaɣ Remḍan. Ulac aɣilif. Maɛlic. Ad d-mmektiɣ, ad d-mmektiɣ, ncallah. Imi tenniḍ, ad nuɣal ar wawal-nni d-tenniḍ, tenniḍ-d yiwen wawal dinna diɣ ɣef tegma, asmi-s ɣef tdukli waqila, neɣ acu, wellah ar iruḥ, iruḥ wawal-nni ad d-iniɣ, maɛlic, ala, laisse tomber. Ɣef lebni, ula i d-tenniḍ n wawal asmi-s tmedyazt. Est-ce que yella wayen nniḍen mazal ur ɣ-d-tenniḍ ara? Ɣef lebni usefru. Ma yella wacu ara ɣ-d-ternuḍ meḥsub ɣef lebni n wayen ur d-tenniḍ ara, ahat zgelli tenniḍ-d kra. Tura, ma ifat bnadem yessen tunṭiqin. Ad teẓreḍ belli llan, amek ara tḥesbeḍ tunṭiqin. Umbeɛd ad tissineḍ tameɣruyt, acḥal i yellan tmeɣruyin irkelli. Mačči d yiwet. Nniɣ-d la croisée, la plate, suivie, embrasée, irkelli. Ilaq ad tissineḍ akk tagi dagi. Umbeɛd, acu mazal ad tissineḍ amek ara tebnuḍ tiseddarin. Ad tili tseddart, c'est un tiercé, anda llan tlata yefyiren, tzemreḍ ad txedmeḍ A, A, B. Ma yili c'est un quartet, tzemreḍ ad txedmeḍ, qqaren-as A, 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 B. Neɣ ad txedmeḍ A, B, A, B. Neɣ ad txedmeḍ A, B, B, A. Ad txedmeḍ, voilà. Donc, umbeɛd ma yili le 6-1, le 8-1, yal yiwen yella wamek ara tebnuḍ. D acu kan, ilaq mi ara tebnuḍ, ur ilaq ara tebnuḍ kan s yiwet yidis. Ad s-tiniḍ ad tebnuḍ kan croisé. Ilaq ad tbeddileḍ. Ma tebdiḍ croisé, taṣeddart tamezwarut, la plate tayeḍ, ar embrasé. Ilaq ad tbeddileḍ. Tzemreḍ ad yili le 8-1, llan wigad i ixeddmen isefra, 8-1, tmanya yifyiren, tmanya yifyiren, tmanya yifyiren. Ilaq tmanya n yimezwura, tmanya n wis sin, tlata, ilaq ad bnun, mačči seg yiwet la forme, neɣ deg yiwet tmeɣrut. Ilaq ad tissineḍ amek ara tebnuḍ bac ad d-tawḍeḍ amaynut. Tzemreḍ ad tebnuḍ A B A B s sufella arma d akessar. Neɣ A A B, am akken ixeddem Si Muḥend U Mḥend, neɣ Yusef Uqasi, neɣ, mi yelha ma tewwiḍ kra umaynut. Ma tebniḍ taṣeddart tamezwarut croisé, tis snat err-itt embrasé, tis snat err-itt suivi, akkagi. Umbeɛd, safi, tzemreḍ ad tkecmeḍ, daɣen ad tkecmeḍ daɣen deg imeslayen. Daɣen wagi ɣef lebni usefru. Yella daɣen imeslayen, am uqqaren, bɣiɣ ad k-ftiɣ, xaṭer llan kra imeslayen tettuɣ-ten, maɛlic. L'abstrait. Maɛlic. Par exemple, l'abstrait, neɣ les métaphores, les métonymies, qqaren-as les métonymies. Ça veut dire wigi dagi, am akka ad kreɣ imeslayen isefra-agi d-nniɣ, ma targuḍ, tzemreḍ ad targuḍ, tuɣaleḍ d afrux, tuɣaleḍ d igider, tuɣaleḍ d izem, neɣ ad targuḍ temmuteḍ, temlaleḍ wigad ɛzizen, wigad akka. Qqaren-as tagi l'abstrait. L'abstrait d ayen igerrzen, ayen imu qqaren kra tamedyazt iɣessan. D ayen ulac. Alors, qqareɣ-asen i yimedyazen-inu, l'abstrait d ayen ad tettarguḍ. Turgaḍ temmuteḍ. Ccɣel, mi k-qqaren s taɛrabt d l'usṭura, ma kan d-ḥku yiwen l'usṭura, mi k-qqaren s taɛrabt l'usṭura, ccɣel d ayen lxayal, ccɣel ulac lḥaǧa-nni, mais tella, ccɣel ttxeyyilen-tt, des fois txedmen akken tamacahut, neɣ netta d l'usṭura ur telli ara. Ad tiliḍ deg wallaɣ, deg wallaɣ ad tili d targut, ad targuḍ, ad targuḍ, kečč ad tt-id-tiniḍ d asefru. Tura ma tmuqel tamedyazt iɣsan, tagi ixeddmen tamedyazt iɣsan, ad k-tini kecmeɣ daxel uẓekka, ufiɣ flan, yenna-yi-d akka. Ad d-imaginer. C'est des imaginations, c'est l'abstrait. Voilà, am akken daɣen les métaphores, nadem ayɣer acu yellan gar umedyaz akked wayeḍ. Bac ad k-d-yini asefru, ad k-d-yini métaphore d lmeɛna, ur ak-yini par exemple argaz, mugreɣ-d taqcict tɛedda, akken mugreɣ-d tasekkurt, akken argaz ad t-ismi d izem. Ur d-yini argaz-nni, izem, izem-nni. Qqaren-as les métaphores. Neɣ, voilà. Aṭas i yellan, taqbaylit neɣ d tamerkantit, ha? Awa, tella leqraya deg-s, tella leqraya deg-s, tura mačči aql-aɣ akka en direct, mačči d acfu, kini mi ara sɣareɣ, ttawiɣ, ttheggiɣ d acu ara sɣareɣ, ttheggiɣ, umbeɛd, voilà. Mačči d yiwet lḥaǧa ad tecfuḍ. Mačči d yiwet ad tecfuḍ. Nekk daɣen, aṭas, aṭas. Ttagmen-i, ttagmeɣ si Monsieur Google, si Mass Google. Ẓreɣ, ad muqleɣ Victor Hugo, Contemplation, muqleɣ, voilà, wigad i ɣ-yifen, wigad i ɣ-iɛeddan, amek i xeddmen isefra-nsen, acu d-qqaren, ttagmeɣ-d seg-sen. Aṭas isefra nekkini i rriɣ, wwiɣ-ten-id si trumit. Bon, daɣen Iṛumiyen nitni wwin-ten-id si l'anglais, si les Perses. Xedmeɣ winna imu qqaren Kipling, anda i s-yeqqar ma tzemreḍ, d asefru yettwaxedmen 45 tmeslayin, 45 tmura. Netta d ahendi, waqila d ahendi, laṣel-is d ahendi, yettɛici en Angleterre, donc rran-t daɣen La Fontaine, Jean de La Fontaine. Xedmeɣ aṭas isefra-ines, Le Corbeau et le Renard, La Cigale et la Fourmi, Le Laboureur et ses enfants, wagi dagi akk rriɣ-ten-id ar teqbaylit. Yella win yellan akka deg wigi d-terriḍ akkagi ɣer teqbaylit, yella win yellan akka tzemreḍ ad t-id-tawiḍ? Ma yella win iwejden, ma ulac, ma yella win iwejden, ma ulac, awi-d wayeḍ. Yella yiwen cfiɣ fell-as. Wagi imi yeqqar, ma ɣelḍeɣ, semḥet-iyi, ma tzemreḍ. Smeḥ tudert. Si tu peux. Si tu peux, ṣafi ma yella kra ccḍeɣ, semḥet-iyi. Smeḥ tudert, ulac, ur nɣelleḍ ara. Yeqqar-as Kipling, si tu peux, nekkini rriɣ-as ma tzemreḍ. Nniɣ-as ma tzemreḍ, ad twaliḍ lɣella tzerɛeḍ, ad tenger zdat wallen-ik, ad tebnuḍ axxam wayeḍ ur nsell awal seg imi-k, di leqmar afus ad yecceḍ, ad txesreḍ akk idrimen-ik. S adif, lmus ad yaweḍ, ur nsell ara i nnhati-k, ma tzemreḍ. Ma tzemreḍ ad tesleḍ imeslayen-ik igerrzen, ssamsen-ten wid ur nemɛin. Awal-ik gullen ar t-rẓen, si tkerkas, tidet ur tt-sɛin. Ṣṣur tebniḍ ad t-hudden, la k-ttandin tifextin, ili-k, ili-k d amdan d lfahem, ddu yid-sen s ttawil, ma tzemreḍ. Ma tzemreḍ, xas teɣliḍ texnunseḍ. Xas teɣliḍ texnunseḍ, s wafud, d tinzar, ad d-tekkreḍ. Iswi icenga ad yasen. Ur s-qqar ussan ɣaben. Ur s-qqar ussan ɣaben, temẓi d zzhu fukken, iswi-k, lehna ad d-lalen, ma tzemreḍ. Ma tzemreḍ, ili-k ma ilaq d aweɛran, ili-k ma ilaq d aweɛran, xas ul-ik yezga d taḍsa. Ttaǧǧa ayla-k i yimeɣban, widak d-trebba tuṣṣra, imi-k yal ass d azedgan, tewser d tafat n uzekka, ma tzemreḍ. Ma tzemreḍ, xas ḥemmlen-k akk medden. Xas ḥemmlen-k akk medden, ili kan d keččini. Xas d awṣay igelliden, kečč d ugdud ttɣimi, ḥemmel-iten am atmaten, gar-asen ẓẓu tayri, ma tzemreḍ. Ma tzemreḍ, tamussni-k ad tt-tleqqmeḍ i wid iɣran tikerkas. I yimeɣban ad tbuddeḍ, gar-asen ẓẓu tissas, ma tebɣiḍ ad timɣureḍ, mebla ma tɛeddaḍ tilas, ad tiliḍ d argaz am. Ad tiliḍ d argaz am. Tanemmirt-nwen. Tanemmirt-ik, yeɛfu Rebbi, yeɛfu lwaldin-ik, yeɛni, ccɣel, dagi tzemreḍ ad d-tiniḍ, aṭas isentlen deg yiwen usefru, aṭas les messages i d-yefka deg yiwen usefru, d leqraya, tzemreḍ asefru-agi ad d-tiniḍ, aṭas ad d-yagem yiwen deg-s, aṭas leḥwayeǧ ara d-yagem deg yiwen usefru, yeɛni d tamedyazt igerrzen s waṭas, leqdic igerrzen, yeɛṭik ṣṣeḥḥa, yeɛni ḥuddu aḥunnu fell-ak. Lsas-ines, yebɣa ad d-yini, akken yebɣu yili teswiɛt, xas teɣliḍ ilaq ad tekkreḍ, u ilaq afud ad yili, u ilaq ara ad rẓen ifadden-ik, ilaq, voilà, d amennuɣ yal ass akken yebɣu tili teswiɛt. Oui, axaṭer labud asirem ad yili, axaṭer yiwen ma wten wiyaḍ ad t-rẓen, axaṭer nekkni nesɛa yiwet lɛada diɣ s Leqbayel. Ma yekker-d urgaz ad t-rẓen, ma tekker-d tmeṭṭut ad tt-rẓen. Yernu acu i nesḥissif daɣen, agad yetteddun irkul. Ad d-iruḥ tura yiwen, ad k-yini flan, beɛd-as i flan, flan di, ayɣer as-beɛdeɣ i flan, donc ur s-ttekkseɣ ara nekkini. Akken i s-nniɣ deg yiwen usefru, ḥaseb-iyi ɣef wayen i k-nniɣ, mačči ayen nnan medden. Ɣef lehdur-iw akk cfiɣ, win iṣeḥḥan ad yi-d-iqabel. Ar wudem-ik ad k-d-iniɣ, yak ur telliḍ d awaɣzen. Yir awal ur t-sɛiɣ, i wacu i yi-tesbibbem? Ufan Rebbi yal yiwen ad iḥaseb yiwen ɣef wayen i s-d-yenna, ur yettḥasab ara ɣef wayen i s-d-nnan medden. Dagi i nettruḥu nekkni diɣen di leɣlaḍ. Atan, neɣ acu tenniḍ a Mass Ḥasan? D ayen igerrzen, mliḥ, mliḥ. D acu bɣiɣ ad d-iniɣ, smektiḍ-iyi-d Ccix Muḥend Lḥusin, yiwet tikkelt, ilaq, nekkni s Leqbayel, atan ntettu, nesɛa imusnawen, gar-asen Ccix Muḥend Lḥusin, ad yettnadiɣ akkagi widak i d-yuran fell-as. Yiwet tikkelt, akka, yeqqim akkagi i tejmaɛt, abernus, yusa-d ar ɣur-s yiwen, qqaren-as Belqasem, yenna-yas a ccix, yenna-yas atah, akka d-ttcektiɣ, acu k-yuɣen a mmi? Yenna-yas flan yesɛedda lbaṭel fell-i, yekkes tiɣeṭṭin deg wakal-inu, yečča-yi akk timeɣrusin. Yenna-yas umbeɛd mi walaɣ akkenni, nnuɣeɣ yid-s. Yenna-yas tura, ilaq ad tesɛeddim di la commission i taddart, ad ixelleṣ. Yenna-yas a mmi, yenna-yas Ccix Muḥend Ulḥusin isqerdec sin iqerdyac. Aw, yenna-yas amek a ccix? Yenna-yas nekkini usiɣ-d ad d-ccektiɣ, kečč i d-thedreḍ ɣef iqerdyac. Yenna-yas ruḥ tura a mmi, aql-i sliɣ-ak, azekka uɣal-d. Mi iruḥ, Inuda ɣef uxṣim-is, winna nniḍen, qqaren-as Ḥmed. Da yusa-d Ḥmed, yenna-yas: "Ɛeslama a mmi." "Ṣaḥit a ccix, acu k-id-icqan akked Belqasem, atan icka-d fell-ak, tesɛeddaḍ lḥerma fell-as." "Ah, ya ad yexzu Rebbi cciṭan." Yenna-yas: "A wlidi, d ṣṣeḥ, kecment tɣeṭṭin-iw, ffɣent-d, ḍelbeɣ-as ssmaḥ war targima." Yenna-yas: "Netta i d-imɣen a yiwet." Yenna-yas: "Atah, tablust-iw yesɣers-iyi-tt." Akka. Yenna-yas: "Ih, mala," yessawel i yiwen, yenna-yas: "Ruḥ kan i Si Belqasem ad d-iruḥ." Yessemlal-iten-id di sin. Yenna-yas: "Bɣiɣ ad teẓreḍ acu ayɣer sqerdiceɣ." Yenna-yas: "Kečč yiwet d aqerdac, sliɣ-ak, wagi d aqerdac wis sin, atan sliɣ-as. Tura ad ken-sqerdceɣ. Bac ɣef wawal i d-rniɣ, ça veut dire mi ara d-yas, nekkini akka i xeddmeɣ seg wasmi sliɣ i wawal-agi, ur qebbleɣ ara yiwen ad yi-d-yas ad d-yini fell-an atan ihedder fell-ak, yettmeslay fell-ak, beṣṣeḥ ur s-qqar ara. Lukan ad d-yini yiwen akka, atan terwi fell-as, nniɣ tura akka ad d-tiniḍ aniwa neɣ d keččini i d-yesnulfan cci-agi. Neɣ ur yi-d-qqar ara, ur yi-d-qqar ara, ur s-qqar ara, safi thelkeḍ. D widak-agi i iweɛren, ilaq ad ttwakksen. Wis tlata i s-qqaren, ilaq ad, ma yusa-d yiwen ar ɣur-k, ad k-yini, atan ad d-heddren fell-ak, neɣ akka, ini-as d kečč ara yettmeslayen. D kečč, voilà. Ilaq akka ad nxeddem akken ma nella. U yernu diɣen tetteddu daɣen, ad k-d-iniɣ ma d-yili ad d-yas yiwen, ad k-yini leflani diri-t, beɛd-as i flani. Umbeɛd ad twaliḍ ddan akk. Ddan akk, axaṭer, wa, flani-ina diri-t, nnan-iyi-d, yenna-yi, mi ara k-d-yini nnan-iyi-d. Ayɣer nnan-iyi-d? I ṛṛay-ik kečč anda ad terreḍ? Tesɛiḍ ṛṛay keččini? Ayɣer ad ṭṭfeɣ ṛṛay n medden? Parce que c'est que sɛiɣ ṛṛay nekkini. Donc ur tessukkseḍ ara i lɛebd-nni. Lɛebd-nni ahat yesɛa ugur d yiwen, nnuɣen. I keččini acu n uɣbel i k-ikecmen? Tesɛiḍ-ten d iḥbiben i sin. Ur tteddu akk d yiwen. Ddu kan d ubrid, d ubrid lḥeqq. Akka i nessen taqbaylit, mer d lebɣi-k ay ul. Mer d lebɣi akkagi, akka i ilaq ad nexdem. Nekkini xeddmeɣ akkagi. Acḥal ayagi, seg wasmi selleɣ-d Ccix Muḥend Ulḥusin, acu d-iqqar ukulli, eh ben, ayen i d-iqqar xeddmeɣ. Eh ben, thennaɣ tura. Aṭas i yettuggaden ay d-mmeslayen, ay d-yini wa d yettmeslay fell-ak neɣ acu, axaṭer terwi fell-as. Ur yi-d-qqar ara. Ma tḥemmleḍ-iyi, fiḥel ma tenniḍ-iyi, défend-iyi. Xissent-iyi. Ur yi-d-ttawi ara taxbart, umbeɛd ay d-yini ur mal ara. Wigi dagi ṣḥab tikerkas. Wigi dagi i iɛacen s tkerkas. Axaṭer allaɣ-nsen ifreɣ, tiktiwin-nsen tferɣent, u Leqbayel d aya i ten-nɣan i tuddar. Lukan ad d-iniɣ ɛaceɣ, lliɣ di Msila, lliɣ di Sɛida, lliɣ di Bumerdas, Leqbayel akk llan dinna, ddukul. Ma iniɣ dinna tella tegmat, tella tegmat. Dagi Tizi Uzzu i tmurt, tamurt ur teɛqil Ḥlima argaz-is. Yeččan akk gar-asen. Yerna ɣef tlisa. Zik qqaren d atmaten i ibeṭṭun tilisa, tura d tilisa i ibeṭṭun atmaten. D awal igerrzen wagi, zad maḍi. Ma tcekkit. Netta ufan Rebbi, yal yiwen ad iwali, nekkini amek giɣ diɣ, deg lɛeqliya-w diɣ nekkini, mi ara d-yini yiwen flan i diri-t. Nekkini ur d-ssukkseɣ ara yiwen. Ur d-ssukkseɣ ara akka yiwen i nekk ad s-ssukkseɣ, ur ḥwaǧeɣ ara i d-tiniḍ wihin yelha neɣ diri-t. Amek? Sɛiɣ aya d uya di leɛmer-iw, ad d-yas yiwen i d-yini wagi yelha, wagi diri-t. Umbeɛd ass azekka, ad ten-afeɣ uɣalen d iḥbiben, nekk ad d-ggriɣ di twaɣit. Awa, ilaq ara bnadem ad yaned acu d-qqaren wiyaḍ. I wallaɣ, sɛiɣ allaɣ, nekk ad sxedmeɣ wallaɣ-iw, ula d nekkini ur sxedmeɣ ara akken i k-yehwa, ur xeddmeɣ ara akken i k-yehwa. Ad k-qadreɣ, sɛiɣ tiktiwin, sɛiɣ tiktiwin, illa la ligne rouge gar-aneɣ, ur ilaq ara ad tḥettmeḍ fell-i, d ayen i yeḍran ass-agi. Ass-agi, 80% ttabaɛen. D ayen i yeḍran. Ttabaɛen ayen ur yuminen ara, ur ttamnen ara s kra n lecɣal, nitni ttugaden. Lukan lliɣ di Cap Djinet, mačči d ayen ara d-ḥkuɣ dagi di télévision, i tedyanin n 2000, 1990, irkelli. Idis-nni, mačči d ayen yeḍran d axeṣṣar. Timezriwt, yal ass ad d-nekker, yemmut flan, nɣan baba, lbumba, mačči d ayen i zemreɣ ad d-iniɣ dagi. Alors, kini, teẓriḍ ddunit tessexdem-iyi, mi d ur ttamnen ara acu qqaren wiyaḍ. Aya, je suis pas obligé ad iliɣ am keččini. Ayɣer kečč ur k-nniɣ ili am nekk, ur ttiliɣ am kečč. Yal yiwen d abrid-is. Yal yiwen d abrid-is. Ur k-nniɣ ara ad iliɣ, je suis pas obligé ad iliɣ am keččini. Voilà, kul yiwen, teẓriḍ d acu d-qqareɣ. Yaxi kul yiwen yettwanṭer weḥd-s. Voilà. Ihi ttwanṭer weḥd-i, ma acu ara xedmeɣ? Tura ma wwḍeɣ-k. Tura ma wwḍeɣ-k, yella kra k-nniɣ, ur k-yeɛǧib ara lḥal, tesɛiḍ lḥeqq ad tdifandiḍ ɣef yiman-ik, ad d-tiniḍ. Ni bac ay temreḍ amek ara lḥuɣ ddunit-iw, ad lḥuɣ akken i yi-yehwa, mačči akken i k-yehwa. Akken i s-nniɣ deg yiwen usefru, ur ttḍebbireɣ fell-i, ur ttḍebbireɣ fell-ak. Ma yehda-k Ṛebbi, dhu-d d lḥala-k. Ma tettalaseḍ-iyi, ad k-xellṣeɣ ayla-k. Ah, yeɛfu Ṛebbi. Voilà. Yella daɣen, yeɛfu-k Ṛebbi, s tudert. Ccix Muḥend Ulḥusin, asmi t-steqsan, Ccix Aḥeddad, s-innan, Ccix Muḥend Ulḥusin, pourtant netta, ila Racid, netta i meqqren fell-as, yeṭṭef lkulli, ini-as amek kan ɣur-k kan ad ttasen lɣaci tura keččini, tekkseḍ-iyi leḥkem a winnat, Ccix Muḥend Ulḥusin. Ini Ccix Muḥend Ulḥusin, a ccix, nekkini ssexdameɣ awal. Ini-as nekk d acu ssexdameɣ yeɛni? Ini-as mačči d awal. Ini-as nekk ssexdameɣ awal d-ittarran awal i wawal n wawal s wawal. Ssexdameɣ awal d-ittarran awal i wawal n wawal s wawal. Bac ad teẓreḍ Leqbayel deg imaren, Ṛebbi yeɛfu-yak. Ça veut dire, ulac amennuɣ, ulac ṭṭrad, ulac rregmat, ini-d awal ad d-iniɣ awal. Ur nrennu i kra s nnig wakkagi. Hata Ccix Muḥend Ulḥusin, lukan qqaren Leqbayel, semḥasen-as, ulac amennuɣ. Ay, d akka i tebḍeḍ neɣ akut. Am akken Sina Muḥi yeqqim di lqahwa di Paris, yusa-d ar ɣur-s yiwen, yenna-yas, ad theddreḍ fell-i, ad k-wwteɣ, ad k-rẓeɣ iberḍiyen-ik. Yenna-yas Muḥya, ah, ah. Yenna-yas, ay tebḍeḍ nekkini, iwet lḥiḍ, wet ṭṭabla, wet, acimi ay tebḍeḍ nekkini? Yenna-yas, wet lkas-agi, rẓ-it. Tura lukan awal, am akka d-nniɣ Ccix Muḥend Ulḥusin, awal yettarra-d awal i wawal s wawal, ur yelli rregmat, ur yelli umennuɣ, ur yelli kra. Voilà. Yella wawal-nni daɣen neqqar-it diɣen, awal i t-iferrun d awal, mer d lebɣi-k ay ul. Akka, ih, akka, swaswa. Awal i t-iferrun d awal, akka, lukan ad nebdu lehdur, ad nkemmel lehdur ɣef annect-agi ur nkeffu ara, alors, ma yella wacu ara ɣ-d-ternuḍ deg usefru, kra usefru ara ɣ-d-ternuḍ. Nuɣal ar lehdur tɛeṭṭel, akken i s-yenna umɣar-nni. Nuɣal ar lehdur tɛeṭṭel, akken i s-yenna umɣar-nni. Voilà. Wagi semmaɣ-as Gelfeɣ-d. Isem-is? Gelfeɣ-d. Ma d-tiniḍ ḥaca, ḥaca ma d-terreḍ. Ma tzeɛfeḍ, ma la teɛduḍ, ad d-tiniḍ n'importe quoi. Kufreɣ, ma kan yeɛdi kufren, akka, nekkni neqqar Gelfeɣ. Voilà. Xas ɣunfan-k akk medden. Xas ɣunfan-k akk medden, ur ttṛajuɣ ad k-ḥemmlen, ili kan d keččini. Yid-sen ur ttɣimi, ma yufan ad k-sɣeflen, am tẓerbit ad k-nefḍen, ad k-zwin d iɣiɣden, yernu ɣas inin, irad Ṛebbi. Amdan yecba uccen. Amdan yecba uccen, d tajgagalt, ad k-yesgen. Ur tettuɣ ikellex tagerfa. Ičča-yas lqewt-is s tḥila. Ad k-d-icmumeḥ s yir uglan, imeslayen ṭṭaggen, ṣeggmen. Mi k-iwala ad k-d-ittaḍsa, yernu ad k-d-isawal a gma. Amdan iɛedda azrem, ileḥḥu ɣef uɛebbuḍ-is. Deffir-ik d tala n ssem, zdat-k d tamment deg yiles-is. Wi k-d-ittaḍsan ur tettamen. Win i k-d-ittaḍsan ur tettamen, ma ur tjerrbeḍ di leqdic-is. Ad teẓreḍ ma yella d lefḥel, ma d yili ɣef idis-ik. Gelfeɣ-d, gelfeɣ-d mačči d lebɣi-w. Ur ttseddaɣ akk medden. Ẓriɣ, ẓriɣ mazal llan yergazen. Jerrbeɣ-ten, walant wallen-iw. Widak imeɛnen, widak imeɛnen tteffren, di tmeɛṣar i d-ttbanen. Widak imeɛnen tteffren, di tmeɛṣar i d-ttbanen. Tanemmirt-nwen. Yeɛfu Rebbi, yeɛfu lwaldin-ik, akken qqaren diɣ yiwen n lemtel, qqaren i tegnit n ddiq i d-yettbin werfiq. Win ur tufiḍ ara i tegnit n ddiq, icbi Rebbi, ulac ara xedmeɣ si tegnit n littaɛ. Akken i s-tenna yiwet meskint, tenna-yas, yehlek mmi-s, ulac wi d-yusan ɣur-s, yehlek, ulac akk win i d-yusan. Asmi d-teḥḍer tmeɣra-nnes, as qqaren akk ɛerḍeɣ, ɛerḍeɣ. Tenna-yas asmi akkenni yehlek mmi, lliɣ weḥd-i, tenna-yas akka ad ceɛleɣ, ad ceḍḥeɣ weḥd-i. Tenna-yas ad ceɛleɣ lpuṣt, ad ceɛleɣ, ad ceḍḥeɣ weḥd-i. Tenna-yas ur ḥwaǧeɣ yiwen. D keččini, lɛebd ma yebɣa ad ijerreb yiwen, ad t-ijerreb i tegnit n ddiq. S kra n win ara twaliḍ yettwexxir i tegnit n ddiq, winna xas xḍu-yas. Ma k-d-ittaf kan tisebbiwin, tegnit teḍyeq fell-, jerreb-it kan. Xas ur teḍyeq ara fell-ak, mi err iman-ik teḍyeq fell-ak, i wakken ad tjerrbeḍ arfiq-ik. Dinna ad twaliḍ, dinna i d-ibin imir wuḥdiq anda yella. Ur yumineɣ ara tagi n werfiq, tagi, ma mačči tettekleḍ ɣef yiman-ik, tettkel amdan. Xaṭi, tilin llan. Non, tilin llan, njerreb-iten. Ma ara d-tiniḍ, qlilit. Yella yiwen ɣef 100, neɣ sin ɣef 100, am akken ulac. Eh, voilà. Lḥemdullah, ad k-d-iniɣ 10. Yenna Crif Qeddam, mazal irgazen ɛli xas neqqar tekfa ddunit. Llan, mi ma yiwen ɣef 20, ɣef 30. Am akken ma terreḍ tiqit n waman di lebḥer. Tura sɛiɣ akka tura kra n teḥbibin, ad k-d-iniɣ, yeɛni ma nniɣ-ak-id, sellkent-iyi di tegnatin ideg ur yezmir yiwen ad iyi-isellek. Di tegnatin n ddiq, yeɛni, d'ailleurs, ssawaḍ-asent sslam d ameqqran ma ttḥessisent-iyi-d akka tura. Sellkent-iyi, ad k-d-iniɣ ahat idammen-iw ahat ur yi-ttselliken ara di tegnit am tinna. Mi i k-d-nniɣ, llan, ulamma ur ṭuqqten ara, drus, mi akken yebɣu yili, lɛebd kan ad ixtir, ad ixtir arfiq-is, ur yettamen ara akka tenniḍ taḍsa n wuglan, axaṭer taḍsa n wuglan ur d-tettawi ara ayen yelhan. D times d wawal-im. Akka ad nuɣal ar usefru aneggaru. Parce que lweqt, asefru aneggaru. Asefru ara ɣ-d-tawiḍ d aneggaru, akken kul tazwara tesɛa taggara. Asefru aneggaru, am akken semmaɣ i CD-inu, semmaɣ-as Lewhayem. Donc, semmaɣ Lewhayem asefru-agi, qqareɣ-as: ar wudem nnan-d nesla. Ar wudem nnan-d nesla, aderɣal di ṭṭlam yura, aɛeggun yewhem yecfa asmi d-neṭqen wuccanen. Ameɛḍur yefhem iwala, ameksa yeḥrec yeɣra, tagerfa ters-d teksa, tenwa izirdeg afukken. Gullen, gullen ɣef ulac yella. Sselṭan iɛemmed yeẓra, dduklen neṭlen tirrugza, slan-d lejdud yemmuten. Amcic iddukel d uɣerda, aqjun si leǧfna yečča, zhan ceṭṭḥen di tmeɣra, ferḥen amzun d atmaten. Tafsut tuɣal d ccetwa, lehna tezweǧ d lmeḥna, ffɣent tirga mxalfa, tidet tenza s yedrimen. Rran i uɣyul ṣṣrima, argaz ɣzan-as aẓekka, tazemmurt gezmen si lǧedra, ferqen amur igujilen. Aɛebbuḍ amcum yerwa, allaɣ-nsen yexla, ɛacen s tkerkas d takerḍa, ttun yiwwas ad mmten. Tanemmirt-nwen. Yeɛfu Rebbi, yeɛfu lwaldin-ik, akken i d-nniɣ, yal tikkelt tettawiḍ-aɣ, yeɛni, tettawiḍ-aɣ-d, zemreɣ ad d-iniɣ, tettrebbiḍ, yeɛni, wigad ahat yeffɣen, yeccḍen neɣ yeffɣen i ubrid. Tettarraḍ-d, yeɛni, lɛebd ar ubrid, xaṭer wagi d amedyaz, amedyaz ilaq, mi ara tesleḍ i tmedyazt-is, ilaq ad yili wacu ad tagmeḍ ɣur-s, ilaq ad yili d tala. D tala zeddigen, ad d-yagem aman zeddigen ad ten-isew. Neɣ amek tenniḍ a Mass? Tanemmirt, tanemmirt. Nqeddec, d-nettawi ayen nessen, ayen nwala iwulem. Allah ibarek, aṭas i d-nugem ɣur-k ass-agi, ama deg isefra-inek, ama di tmedyazt-ik, ama d timucuha i ɣ-d-tewwiḍ ɣef Ccix, isem-is, Ccix Muḥend Ulḥusin, ama Ccix Muḥend Ulḥusin, ama d lebni usefru amek yebna, yeɛni, yeɛṭik ṣṣeḥḥa, aḥuddu aḥunnu fell-ak, ma nufi tadwilt ur tkeffu ara. Meɛna, akken i d-nenna, yal tazwara, kul tazwara tesɛa taggara. Ad nuɣal kan ar wawal-ik aneggaru, ma yella wacu tettuḍ ur d-tenniḍ ara, neɣ tebɣiḍ ad t-id-tiniḍ, asawaḍ ɣur-k, ini-t-id, mumkin ad k-d-nsel. Tanemmirt-nwen, ttmenniɣ widak i ɣ-d-isellen akkagi, sagi, nella d ifsusen fell-asen, ugmen ula d nitni. Nettmenni ad nettemlil di tedwilin n wayen igerrzen. U tanemmirt-nwen. Ncallah. Ncallah, tanemmirt-ik, yeɛṭik ṣṣeḥḥa i keččini mi tqebleḍ leɛraḍa-nneɣ, tusiḍ-d, nefreḥ s waṭas mi ara ttilin akka inaẓuren i k-yecban, ama di tmedyazt, ama akken i d-nniɣ di leqdic-agi tqeddceḍ akkagi, yeɛni yeɛṭik ṣṣeḥḥa, akken i d-nniɣ aṭas n leqdicat-agi txeddmeḍ, d amedyaz u di tnayen d isem-is d aselmad, wid ixeddmen tamedyazt, u tani diɣen d win i ɣ-d-ittawin, i ɣ-d-ittarran tamedyazt n wiyaḍ di tmura nniḍen, ttarraɣ-tent-id, tutlayin nniḍen, ttarraɣ-tent-id ar teqbaylit. Yeɛni d ayen igerrzen s waṭas, d leqdic igerrzen s waṭas. Nessaram-ak afud igerrzen. Ncallah ad d-ldint akk tewwura, ama fell-ak, ama f inaẓuren akk s umata. Wa d-iniɣ imsefliden, timseflidin n Ṛṛadyu Numidya i d-iqqimen akka yid-neɣ, ncallah ad nili fessusit fell-asen. Ad sen-fkeɣ ttiɛad di ddurt nniḍen i d-iteddun, ncallah. Tanemmirt-nwen, aḥuddu, aḥunnu fell-awen. Ǧǧiɣ-awen lehna d liser. Tanemmirt-nwen.